Dia dhaoibh, a chairde, agus fáilte isteach ag na físeáin ceardaíochta de Ghlór na nGael. Ba mhaith liom fáilte mór a chur romhaibhse atá ag breathnú ar an bhfíseán seo mar pháirt de Féile UCD. Sé an tionscadal atá againn inniu dhaoibh ná an fhear neimhe atá déanta as stocaí, má fheiceann sibh anseo é. Tá sé fada agus ciorclach. Fan liom má tá sibh ag iarraidh ceann acu seo a dhéanamh. Leis an tionscadal seo a dhéanamh teastóidh na hacmhainní seo uaibh. Teastóidh go leor stocaí, teastóidh súile bréige, bandaí leaisteacha, agus stoca maith amháin le go leor dathanna. An chéad céim, Cuir na stocaí atá le spáráil isteach sa príomhstoca. Nuair atá cruth ciorclach ar bharr an stoca, Ceangail ceann de na bandaí leaisteacha díreach taobh thiar den chruth. Anois lean na céimeanna céanna go dtí mbeidh an stoca ar fad lán. Nuair atá an stoca lán go béal, bí cinnte snaidhm a cheangailt ar bharr an stoca. Agus ansin is féidir dhá shúil bréige a ghreamú den stoca le dhá shúil a thabhairt don fhear neimhe. Anois tá an fhear neimhe déanta agaibh as stocaí.